Maaja lamala 2002 maarote diro Fiixoori hawarro Sidaamu Televizhiine Sidaamu Afiinni umikki yannara fiincose hanaffino barraati. Sidaamu Televizhiine 2002 maarote dirinni hanaffe sa'u onte dirrara Sidaamu daga budese, balchoomasenna afoose lossidhanno gede jawa kaa'lo assitino. Dagoomittete, miinjunna poletiku hajubba aana addi illacha tugge Sidaamu giddo soorro dagganno gede loossanni keeshshitino umikki Sidaamu Afii Televizhiineeti. Sidaamu Televizhiine Sidaamu daga seeda dirrara xa'midhanni keeshshitino qoqqowunni tantanamate xa'mono gafa gantanno gede Sa'u lame dirra giddo assitino addi sharrora Sidaamu Televizhiine sharro tini suffanno gedenna guma laaltanno gede qeechase fultino dagate televizhiineeti. Ikkinohurano duuchanka woyte Maaksanyo, Hamusenna Qidaame tonaa lame saatenni mitte saate geeshsha dinyi'ne Sidaamu Televizhiine ledo ikkitine. Sidaamu Televizhiine halaalaancho mashalaqqe dagate soorro.